Tameukawen siat sagai. Tameumeusra ngon ureueng inong siat sagai. Teuh tameukawen. Nyang gohlom-gohlom meukawen, neupike droeneuh kon pajan rayeuk nak meukawen, keu nyan lam utak nyoe. Neupike droeneuh nyoe rayeuk wak meukawen ju. Tidak seindah yang lu bayangkan sih. Beutôi kupeugah. Hai kamoe ka lheueh meukeuluwarga. Bèk teubayang lheueh meukeuluwarga, bèk teubayang lheueh meukeuluwarga mangat mandum kon. Ureueng inong meunyan jan lheueh meukeuluwarga nyan lheueh ladôm. Sang-sang teuh tapeugah, teuh takot ideungoe lé ureueng inong droe, dipike peue ka pih teungoh mereka. Ini adalah perasaan hasil survei. Ya kan? Bèk teubayang teuh lheueh tameukawen nyan tanyoe seunang, tetapi hana jih. Bahagia nyan, enjoy nyan, meunurot tapeutimang, meunurot tanikmati sagai jih ata nyan. Meunyoe keu untuk mesra teuh ban-ban tameukawen ka siat sagai. Nyang peureté-peureté nyang meu'en seupôt kan paleng gohlom na aneuk saboh sagai, lheueh nyan ka maséng-maséng nafsi-nafsi juga. Ureueng inong pih mina peureulèe jak keudè, tapeugah bak adoe ipar ka intat kak keusiat hai kuat ikai na buet keu lôn. Hai lheueh na aneuk saboh. Tapeugah bak adoe, "Nyoe kak keuh nak jak keudè u Seuraweuk, asai ka intat dak keudè." Droe ka han teupoi talek ka gabuk teuh. Jadi mesra nyan tidak terlalu bertahan lama. Jangan, makanya jangan apa? Jangan terlalu berharap di mesranya itu, ndak. Beutôi, bukan? Ya kan? Tameukawen, tabergandeng tangan, tapeugah haba mesra kan cuma sekedar gohlom na aneuk saboh sagai. Nyan meunurot tapeutimang sagai. Ka meunurot nyang keuadaan, na aneuk dua lhèe boh ka gabuk ngon aneuk. Ima aneuk miet pih gabuk ngon aneuk meudroe hai rumpok manoe lé kon. Hana rumpok manoe lé ju. Paleng-paleng manoe siuroe sigoe sagai. Seupôt untuk manoe sigoe. Ladôm meunyoe roh salah manoe cit ka salah-salah judul laju. Roh manoe cok uroe. Makna roh manoe cok uroe, dari cok uroe keu seupôt ka kotré mantong. Hana lé manoe, isampoh broh inan. Isampoh broh, jak pulop manoe, ka seupôt, han pok manoe lé. Teuh taéh malah magé taéh ngon pulop, lam pulop abison. Salah, salah, salah jih, salah pakriban, salah rukon. Adak lakoe ka nyan cit. Nyang peureté koh-koh ôk lagak-lagak, nyang koh ôk lagak-lagak kan peureté peumesé lagak-lagak, peugöt nyoe-nyoe lagak-lagak kan nyan na péng. Hai mie buet teuh uroe teuh péh dama bak buet pane dak peugöt teuh nyang kon. Buet teuh uroe teuh pasoe dama lam ruweueng buet. Tapi jih ata nyoe. Apa gak, apa gak? Item panyang ukée tu. Oh, pane Allah Rabbi. Tingkat tetawa matai turi lé aneuk dua tangga. Jadi jangan berpikir di mesranya saja tentang berkeluarga. Hiruk pikuk keluarga ada di situ. Ceumoohan lam keuluwarga na sinan. Peungaturan lam keuluwarga salah-salah tatu, jangankan ngon ureueng inong, deungon ma tuan teuh jeuet keulawan. Jangankan ngon ureueng laén, ngon yah tuan teuh jeuet keumeulhö. Kan? Saboh aneuk ka payah tateubiet aju. Payah lakée idin aju. Bak meukawen, ka nyoe awai bak peugah-peugah bak meukawen, geupeugah pih seutia lagée peulantikan bupati keudeh. Nyan saboh aneuk ka payah lakée idin aju, karena pakon? Memang jiwa tanyoe, siat nyan tanyoe. Ban-ban tameukawen, ka nyoe tanyong lé ureueng inong bacut sakét, jak bloe ubat aju. Dudoe-dudoe teuka lheueh tameukawen saboh, teuka na aneuk saboh, pane na. Leubeh-leubeh jiteupeue tanyoe meukawen dua. Nyan cit ka digé aju ureueng inong. Sakét hai peurumoh. Leubeh-leubeh nyang ka lheueh meukawen dua. Deuk aju. Bak inong tuha hana bu, bak inong muda hai bi bu. Nyoe kupeugah. Ci keuneuk teh. Hah? Ban-ban tameukawen mantong beungoh-beungoh nyan, ban-ban tameukawen beungoh-beungoh jak mita boh-boh manok lé mak tuan keu tanyoe linto barô dua boh kan. Manok hai toh boh geuceukak itu. Nyan duek sayang keu meulintèe kah? Dalam trok watèe toh boh manok geuceukak beu toh boh. Nyan ban-ban. Ban-ban tameukawen, na asèe na icok ijak-ijak sampoe jaroe lheueh tapajoh bu, teuka dudoe-dudoe pane teuti icok kacok ijak sampoe jaroe saiti aju keu teuka sampoe ban tacom bèk kacong. Ai luweue iti aju pane na meucit sama. Anjir tameurai até keu nyang lakoe. Jangan mencari yang sempurna karena anda diri anda mungkin anda sendiri tidak sempurna. Makanya dak meukawen pih bèk taharap keu bahagia that, tameupatok ka hana bahagia aju ilèe, teuh bahagia alhamdulillah teungoh. Bèk neupiké teuh ka meukawen teuh ka lagèe taék u buleuen teunang teuh keudeh pane. Jaroe teuh ju leubeh-leubeh ureueng inong le permintaan teuh lé tameukawen. Ilakèe Honda lé ureueng inong Nmax ilakèe. Nmax kan karab trok 40 juta saboh teungku. Nyo ka? Idroe Astrea Grand tai, Astrea Grand tai kat lom, sila payah taboh. Sila payah taboh plastik bèk bulut teuh ujeuen. Ipeugah lé ureueng inong Nmax lam dua saboh. Nmax ka jeuet-jeuet tabloe. Na pèng jok pèng DP 8 juta lheueh tatôb tiep-tiep buleuen. Sijuta, sijuta dua, sijuta lhèe, sijuta peuet, beuka tanyoe mita pèng gét tapeurah rajin. Tiep buleuen kamoe habéh. Han taturuti dihantam lé Ibu Kartini bai. Salah tamita ureueng inong, roh tamita ureueng inong nyang juah bacut. Nyang keujeuet tamita ureueng inong nyang yo-yo ék Honda mantong, jadi aman tanyoe. Hana lakèe Honda, hana lakèe HP. HP-HP cukup mahai geulakèe lé ureueng inong. Bak geulakèe HP geuyue bloe saboh meuseu nyang 8 juta meuseu. Na HP 8 juta, na kah? Na, malah 8 juta leubeh lom. Adoe ureueng inong jang tem pakai ata-ata hana gèt. 8 juta, 8 juta meunyoe tabloe manok dua boh geureupôh. Geureupôh kana, bijéh-bijéh kana. Maka jih lam udép nyoe tanyoe harus peue? Lôn peugah, di dalam udép nyoe bèk tapike tanyoe mudah dalam tajalani, hana. Uroe nyoe mantong muda-muda ék neukhém. Uroe nyoe mantong segar-segar na ék neukhém, singoh di kutika ka dihadapi lé masalah, ka teutekan woe gampông geuwoe kamoe. Meunyoe hana ileumèe lam dayah, singoh droen akan dihadapkan oleh urusan yang anda harus putuskan urusan itu menjadi sebab akibat di kemudian hari. Teutok ureueng bak geutanyoe nyang kon, nyang hana teujalak dipeugah. Nyang hana teujalak dipeugah bak geutanyoe. Kon wa naul awalu hurufun tajurru isma fakat, ya tengok-tengok kon. Meunyoe nyan jeuet lom kitab aju. Di hana teujalak dipeugah bak geutanyoe. Nyoe kupeugah, makajih beuyakin bak neubeuet. Ureueng inong pih beuyakin bak neubeuet. Meunyoe droeneuh yakin bak neubeuet dan droeneuh, meunyoe na jodoh neumeukawen ngon teungku mantong leubeh gèt. Meunyoe na soe tem. Hai ladôm ka hana jodoh sabab ladôm hana jodoh, tapi adak hana jodoh ya harus jangan berbesar hatilah. Ka hana jodoh inoe, na jodoh singoh ideh. Pat ideh, ideh. Yang penting yakin bahwa Tuhan itu akan memberi menurut kemauan si hamba. Ha.